Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Alhamdulillah, hari ini kita bisa hadir di majelis kita ini semata-mata berkat taufik dan hidayah Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan taufik dan hidayahnya terus diberikan kepada kita, amin ya rabbal alamin. Hari ini kita kadang membaca sifat 20 kayak biasa. Khusus hari ini kita isi dengan membaca manaqib Syekh Saman, karena kita ini kebetulan para benar haulan malam kaina aturannya giliran apa tepatnya haulnya tanggal 2 Zulhijjah. Nah, lalu ulun akan membacakan sedikit daripada manaqib Syekh Saman yang disusun kembali oleh guru kita. Qala al-muallif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ahmadu man istafa min ibadihi man syaa bil wilayah. Yakni aku memuji akan Allah Subhanahu wa taala yang telah memilih ia dari segala hambanya akan orang yang dikehendakinya dengan dijadikannya sebagai waliullah. Wa khassasahu bihamli asrarih, yakni menentukan ia akan dia untuk membawa akan segala rahasianya. Wa jazabahu minhu ilaihi bisabiqil inayah, yakni dan ia menghampirkan akan dia daripadanya kepadanya dengan sebab terdahulu pertolongannya. Wa ashkuruhu amanna alaina bil iman bima ja'at bil anbiya wal awliya min asrari rabbaniyah, yakni aku bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa ia mengaruniai atas kami dengan mengimani barang yang didatangkan, yang mendatangkan dengan dia oleh para nabiullah dan segala waliullah daripada segala rahasianya yang bangsa ketuhanan. Wa wafaqana limutaba'ati sunnatihimul bahiyati saniyah, yakni dan ia telah menolong kami untuk mengikuti akan jalan semua mereka itu yang terang lagi mulia. Wa usalli wa usallimu ala man sajadalahul malak wa fi dhahri abis suri, yakni dan aku memohonkan rahmat dan sejahtera atas penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sujud kepadanya segala malaikat sedangkan dia masih terkandung di dalam tulang belakang ayahnya yang zahiri, yaitu Nabi Adam alaihissalam, wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim bisabilin nuri, yakni dan atas segala keluarganya dan sahabatnya dan segala yang mengikut akan mereka itu pada jalan yang nurani daripada amal yang saleh. Wa ba'du, kemudian daripada itu maka berkatalah Syekh Siddiq Al-Madani, Khalifah Sayyidi Syekh Sayyid Muhammad bin Abdul Karim Al-Qadiri Al-Hasani As-Saman Al-Madani radhiyallahu anhu. Hai segala saudaraku, manakala aku dengar dan aku lihat akan riwayat-riwayat daripada guruku, daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula pada ketika dibaca manaqib aulia Allah itu diturunkan oleh Allah beberapa rahmat atas orang yang membaca dan orang yang hadir mendengarkannya, serta diiktikadkannya dengan yakin hatinya bahwa orang itu benar-benar waliullah. Dan aku lihat pula beberapa murid yang dahulu itu mengarang ia akan manaqib gurunya, serta dibacanya pada tiap-tiap tahun sekali, yaitu pada hari ketika wafatnya, serta membaca Quran dan tahlil dan bersedekah mana sekuasanya, tetapi hendaklah bersama-sama dengan orang banyak. Maka tatkala aku dengar yang demikian itu, yakni riwayat yang tersebut itu, maka sukalah hatiku mengerjakan seperti yang demikian itu atas sekedar pahamku yang bebal ini, serta aku himpunkan akan setengah karamat guruku, yaitu Sayyidi Syekh Sayyid Muhammad As-Saman radhiyallahu anhu, ahlus syariah wal tariqah wal haqiqah, yaitu kutub di dalam negeri Madinatul Rasul. Nah, itu tadi sedikit atau pembukaan daripada manaqib Syekh Saman, nang aslinya itu susunan daripada Khalifah Sidin nang bangaran Syekh Siddiq bin Umar Khan Al-Madani, nang sudah diterjemahkan ke dalam bahasa Melayu, disusun kembali oleh guru kita. Jadi nang kita peringati hari ini
haulnya dan kita baca manakibnya, dan insyaallah kayaknya kita bertahlil Gasan Sidin secara khusus itu adalah Syekh Muhammad ngaran Sidin bin Abdul Karim, tetapi dikenal dengan sebutan Syekh Samman. Jadi Syekh Samman itu gelar Sidin, ngaran Sidin Muhammad Abah Sidin Abdul Karim. Nah, orang Madinah, jadi lalu Al-Madani, orang Madinah, salah satu daripada wali Allah Ta'ala nanggenal. Jadi wali itu bertingkat-tingkat, nah, cuman yang kada ahlinya kita kada tahu persisnya. Cuma kayak itu kisahnya, wali itu bertingkat-tingkat tadi ada nang tinggi, ada nang rendah. Cuman nang rendah gini tinggi pada kita juga tapi nya. Cuma Syekh Saman ini disebut kutub. Nah, kutub itu adalah salah satu daripada wali Allah Ta'ala nang paling tinggi. Dan bahkan diantara kelebihan Sidin daripada wali-wali nang lain di zaman Sidin, dan itu Sidin sendiri menyebutkan, ujar Sidin, alhamdulillah aku dijadikan oleh Allah sebagai penunggu pintu hadrat Rasulullah. Nah, kayak itu. Jadi ada nang kayak itu kedudukannya Jadi modelnya tuh kayak istana ini yang pada melalui ini dahulu kada kau masuk. Nah, itu di zamannya tuh jadi ada wali nang kayak itu kedudukannya nang orang hendak parak lawan Rasulullah kada kawa amun kada jadi murid Sidin dahulu. Itu balain pada wali-wali nang lain. Jadi ini wali nang istimewa nang melewati jalan Rasulullah. Nah, itu ada mazharnya, ngarannya mazhar Rasulullah. Bahkan biasanya itulah nang disebut mazhar tadi, kenyataan daripada Rasulullah. Nang ujar Nabi, man jalasa aliman faka'annama jalasani. Barang siapa duduk di hadapan orang alim yang besar. Nah, aliman di situ nakirah kada ba'alif lam, faka'annama jalasani, itu seakan-akan duduk di hadapan aku. Setiap zaman aja ada itu nang mazhar, ngarannya kalau istilah guru itu al-mazharul atam min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mazhar nang paling sampurna, kenyataan nang paling sampurna. Jadi banyak aja wali-wali Allah Ta'ala itu berataan mazharnya Rasulullah, cuma nang al-atam ini nang paling sampurna. Nang ya tadi kita kada sambat bertamu Rasulullah, bertamu lawan itu seakan-akan bertamu Rasulullah. Ada guru tuh mengisahkan diantaranya ujar Sidin bedanya lawan wali-wali nang lain sesudah nang pertama dahulu inya mengenal Allah melewati ilmu tauhid, akidah nang terkandung di dalam kalimah la ilaha illallah, syahadat pertama. Sesudah itu mengenal Rasul, yaitu syahadat nang kedua. Nah, imbah itu inya menjalani jalan syahadat nang kedua itu, yaitu jalan nur ngarannya. Nah, di situ nang dijalaninya sampai akhirnya inya kada tadinding lagi dengan Rasulullah walau sakajap mata. Itu karingkasannya aja Itu karingkasannya. Nah, kayak itu kisah Syekh Saman tadi itu nang wali nang itu nang dipadakan penunggu pintu hadrat Rasulullah. Kada mau dua jadi di satu zaman atau saikung aja sadunia, saikung aja. Iya tadi lalu disebut qutbul akwan ngaranna, kutub daripada alam semesta. Meninggal nang ini kena ada pulang, timbul di lain, cuma di mana hendaknya pulang. Cuma kada mau dua kayak Rasulullah juga saikung aja lah. Nah, mazharul atamnya mesti saikung aja juga, kada mau dua. Jadi maksudnya orang nang sampat bertamu itu untung amun apa nak? Amun percaya, amun mau umpati.
kayak nabi-nabi tah. Nang paling untung sebenarnya orang nang bertamu lawan Nabi Muhammad. Amun beriman. Umat-umat Nabi nang lain tah sabujurnya jatuh sampat aku bertamu ujar kayak itu tah nyaman aku beriman tak untung pada jadi umat Nabi nang lain bahkan nabi-nabinya tuh hendak nah kayak itu bandingannya tah kan cumanya nengaran nasib aja kita sambet tuh lah ada nang malah nang bertamuan nang kata kapingin kan kayak itu tah kayak itulah nang terjadi lawan Syekh Saman dah ini sama aja mulai bahari mulai di zaman Rasulullah kayak itu tuh ada kalau di zaman Rasulullah tuh banyak benar nang kada beriman lawan Rasulullah padahal lagi belum hadang-hadang wah apa juga artinya ada nabi nah kayak itu nang mulia yang banyak datang malah sekalinya jadi musuh saya zaman tuh kayak itu juga kada nang berataan di zaman sidin tuh katuju lawan sidin kada itu sudah sunnatullah apabila ada wali-wali Allah terutama tadi wali nang ganal-ganal itu kejadiannya sama aja atau kurang lebih aja lawan nang terjadi di zaman Rasulullah. Nang kayak apa di zaman Rasulullah manusia itu terbagi 3 macam. Ada ngarannya orang beriman, ada orang kafir, ada orang munafik. Kayak itu tak di zaman Rasulullah tak nang beriman tadi iya nang untung ada nang kafir iya nang memusuhi contohnya Abu Jahal ya kalau lah di zaman Nabi tak ada pun nang beriman ya sahabat-sahabat Nabi Muhajirin Ansar ngaranna nah Muhajirin itu orang-orang nang berpindah dari Makkah ke Madinah ada orang Ansar penduduk asli Madinah. Nah ada pulang kelompok ketiga nang mahala ngarannya munafik. Munafik itu pura-pura beriman juga hidup di tengah orang-orang beriman nang lain tapi hatinya sebenarnya kada percaya inya memusuhi lawan Nabi. Macam-macam kada tahu apakah alasannya maka berpura-pura kayak itu boleh jadi diantaranya itu adalah karena dunia bener aja dah jadinya kada beriman cuma pertimbangan amunnya aku menampakkan kada beriman sulit kena hidup nah lalu pura-pura beriman juga lalu mendapatkan keuntungan dunia nah kayak itu ketika ada wali-wali Allah Ta'ala kayak itu juga dah antar masuk tadi di Madinah di zaman Syekh Saman dah kayak itulah manusia itu tak bagi 3 itu sudah sunnatullah walan tajida li sunnatillahi tabdila nah jadi kita kada perlu bingung lagi makanya diantara perkataan Syekh Saman dan berkatalah Tuan Syekh Sayyid Muhammad As-Saman radhiyallahu anhu kepada segala muridnya jangan kamu mungkir kepada aku seperti sebagian ahli Madinah yang mungkir mereka itu kepada aku pada zaman sekarang dari sebab sangat zahirku di dalam negeri Madinatul Rasul ini tiada seorang daripada aulia Allah yang sangat zahir pada masa ini di dalam negeri Madinatul Rasul seperti kezahiranku ini. Jikalau keluar aku daripada negeri Madinah ini, niscaya banyaklah orang Madinah ini yang tersesat. Nah itu kata-kata Syekh Saman tenang tercatat oleh murid Sidin waktu Syekh Saman memadahi murid. Ya ke bahasa kita aja nih lah, hati-hatilah jangan terpengaruh lawan pandir kurang nang kada katuju lawan aku. Padahal ikam melihat aja wali di zaman ini nah siapa nang lebih ganal, lebih masyhur, lebih tarang, lebih tinggi daripada aku kada ada kalau mohon paling top sudah. Ini kada nang hendak bersombong-sombong kada tuh cuma artinya amunnya orang tuh bermata melihat aturannya paham. Kan cuma ini kayak itulah tadi tuh kadang-kadang karena kanyarakan itu malah kada melihat ajaib lah. Wali-wali di zaman itu tuh banyak, termasuk guru Sidin tuh ada, yaitu nang bangaran Syekh Mustafa Al-Bakri itu kalah.
dengan kebesaran Syekh Saman. Bahkan Sayyidi Syekh Mustafa Al-Bakri itu sudah menyuruh lawan sidin. Imbah sudah dilajari nih tarikat khalwatiyah nah. Silahkan ikam boleh jaka bahasa kita membuka majelis. Sama-sama di Madinah dapat izin, tetapi malah sidin kada hendak membuka. Tetapi sampai datang perintah Rasulullah. Nah di sini keistimewaannya orang-orang nang kaya itu wali-wali nang ganal itu ketika inya mulai membuka majelis, ketika inya mulai maijazahkan tarekat nang disebut dengan ma'ambil bayat ngarannya mantalkin zikir itu atas perintah Rasulullah. Nah, lalu nampak apa nang terjadi kepada sidin kayak nang terjadi kepada Rasulullah. Balanya saling banyakan. Tetapi di samping itu pulang terus saja naik. Kenapa? Karena memang pertolongan Allah kasih itu. Kayak Nabi itu kayak itu banyak banget tantangan rintangan, tetapi ternyata kadang-kadang kau menghalangi terus bertambah naik aja, bertambah maju aja. Kayak itu pulang manusia datang kada kawa di bendung. Ini mulai Nabi sudah kayak itu idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Apabila orang sudah ditulungi Allah, dibukakan oleh Allah, maka engkau akan melihat sebagai bukti manusia akan masuk ke dalam agama Allah berbondong-bondong. Kayak itu zaman Nabi tak. Nah kayak itulah kayak wali-wali termasuk Syekh Saman tadi. Nah lalu orang datangan kepada Syekh Saman tadi dari segenap lapisan, karena bahari lawan Rasulullah kayak itu juga segenap lapisan juga artinya mulai nang paling rendah, mulai budak-budak sampai nang tinggi-tinggi, raja-raja kan ada Raja Muqawqis masuk agama Islam juga, Raja Mesir mulai nang susah-susah sampai nang sugih-sugih, mulai nang bungul sampai nang pintar-pintar, bertahan dari bang segenap lapisan rakyat jelata sampai pejabat-pejabat jangan itu lalu diantara orang-orang nang sugih-sugih tadi, raja-raja tadi, nah itu memberi hadiah lawan Nabi. Kayak itu kisah Nabi bahari jadi saling bonyokan lalu kayaknya dibagi-bagi oleh Nabi. Karena memang Allah malajari kayak itu. Walau Nabi kada bercari duit kada boleh meminta apa-apa, tetapi ada tanda terima kasih tuh lawan wasilah ini. Lalu Allah nang malajari pulang. Ya ayyuhalladzina amanu idza najaitumur rasul faqaddimu baina yaday najwakum sadaqah. Wahai orang-orang nang beriman, apabila kamu datang kepada Rasulullah, jangan kada ingat bahadiah. Nah, itu sedekah di situ bermakna hadiah. Namun sedekah dengan arti zakat Nabi kada boleh menerima. Cuma kayaknya pula adab Nabi apa? Diterima itu hadiah. Bila sedekah kada mau sidin menerima, artinya bila zakat kada hakon sidin menerima, bila inya hadiah diterima sidin. Lalu kayaknya dibagi-bagi sidin pula lawan orang-orang yang memerlukan habis, kada mau tertinggal sadinar, kada mau sadirham, kada mau Nabi tertinggal habis. Kayak itu juga Syekh Saman pulang nyata itu pang tadi mazhar daripada Rasulullah. Datang orang membawa macam-macam, dibagi sidin habis. Cuma di antara peringatan Syekh Saman tadi nang ini bagus nih lah, karena ulun itu melihat pertama dahulu nih lah, salah satu daripada daerah di Indonesia kayak itu telah nang berkembang tarikat Syekh Saman itu adalah di daerah kita, di daerah Banjar ngarannya atau Kalimantan Selatan. Walaupun luas saja mencakup aja sampai Kalimantan, sebahagian Kalimantan Tengah, sebahagian Kalimantan Timur itu daerah Banjar ngarannya disitulah tersebarnya salah satunya ada nang lainnya itu ada sebahagian kecil itu di Sumatera, bahkan banyak juga kalau di luar negeri itu di daerah Sudan, Afrika, di situ nang banyak juga murid-murid Syekh Samannya tersebar aja di seluruh mana-mana kayak itu cuma salah satunya tadi nanggana
itu adalah nang bangaran Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari. Nah ini nang membawa ke sini. Dan beliau itu juga salah satu daripada khalifah Syekh Saman. Khalifah itu adalah orang yang dapat perintah langsung tadi dari gurunya untuk menyebarkan tarekat, itu khalifah ngarannya. Dapat perintah langsung dari gurunya untuk menyebarkan tarikatnya, khalifah ngarannya. Amun kita kada mendapat perintah dari guru kita untuk menyebarkan tarekat nang kita ambil dari guru kita, berarti kita layan khalifah. Supaya tahu diri, jangan mengaku-ngaku. Nang ulun ingat lah daripada kata-kata guru itulah sampai terakhir. Nang ulun ingat tak, aku neja sedang mencari naib, istilah sedang tak, mencari naib aja kada dapat lagi, apalagi badal. Kayak itu kata-kata guru nang aku ulun ingat tak. Aku ini mencari naib aja belum ada lagi, apalagi badal. Arti naib itu wakil wayah awur atau kau menggantikan naib ngarannya. Apalagi badal, badal itu ya pengganti khalifah. Dan itu perkataan nang kadada lagi sambungannya tuh sampai terakhir meninggal. Kadada misalnya mbah itu kayaknya ada ucap, oh, nah alhamdulillah dapat sudah ya, kadada ulun jadi sampai meninggal tak. Jadi makanya kita di dalam kenyataan kita melihat saja adalah murid sidin nang dapat perintah sidin untuk menyambung tarikat Syekh Saman, ada nang ulun tahu kayak tak. Kemudian nang pernah ulun dengar juga ujar sidin biar aku meninggal tarusakanlah pembulutan di langgar kita nah. Kayaknya nang membaca akan kitabnya nih Jasiden Sapopo kayaknya Guru Supian Jasiden kayak itu diantara kata-kata Jasiden. Jadi itu ada model pasan lah kalau urusan membaca kitab lawan Guru Supian Sapopo Siden Sapopo Sakale. Cuma itu sampai meninggal Guru Supian kada terlaksana. Ya kalau kada ada lah di Sakumpul atau pengajian Guru Supian kada ada sampai meninggal. Nah ulun tahu Guru Supian pembacaan di Darul Aman aja dilanggar karena sidin mandiame rumah guru nang di Karaton. Nang para kelanggar situ di situ aja ada pengajian sampai meninggal. Jadi itu kada terlaksana. Yang cuma tadi pintangan membaca kitab. Nang terlaksana yaitu memutar kaset guru aja, diputar video nang bakas pengajian sidin itu aja setiap sore minggu. Nah, jadi malam Kamisnya malam Seninnya hanyar pemulutan dilaksanakan kayak itu caranya entah. Nah, apa sebabnya Allah alam ulun kada tahu, kada tahu upat panitia. Nah, cuma tadi kisah khalifah tah ulun kada tahu kayak itu tah. Wallahu alam adalah di luar pengetahuan ulun karena pengetahuan ulun terbatas. Nah, ulun sendiri itu nyata benar kalau itu khalifah guru aja kada. Ulun tadi biasa dapat perintah daripada guru untuk menyebarkan tarikat Syekh Saman secara langsung itu biasa. Nah, tetapi permasalahannya karena bolehlah kita nih menyambungkan tarikat Syekh Saman. Itu ujar Syekh Saman sendiri. Nah, kayak itu telah bagi orang yang kada sambat batamu lawan Syekh nang murabbi mursyid itu boleh mengambil daripada murid sidin nang sambat batamu. Murid nang bujur nang sudah bujur-bujur mengambil daripada guru nang murabbi mursyid, tetapi itu sebagai wasilah sementara sebelum bertamu lawan murabbi mursyid. Karena apabila mahadang bertamuan kalau kada sambat habis umur kayak itu Syekh Saman seorang tuh ada di antara kata-kata Syekh Saman kayak itu.